Kanada 109, Hildek Tähkmä, Seni Kamara 728, Valentin. Seekord tegu siis A-klassi autodega, kus on tänava sõidun F-finaal, et sellepärast rekordeid ei ole vähemalt nendel autodel oodata. No jumal teab, äkki mingite head asjade kood tuleb ka tavalise rehviga hea tulema, no loomulikult mitte parema kui slikiga, aga siiski. No 12 loodetakse ära sõita, vaatame. Ja tegemist on lõuna osariiklastega ehk Tartu meestega, kes on tulnud Amerikan Beautyle ja siia kräägi sõitma. Põlevad autod on stageinud. Kõik arvad, mis see sirgelt sõitmine ära ei ole, kui sul on ikkagi 600 hobujõudu, see on 600 hobujõudu. See ei ole 60. Aga siin tulevad. Aga nüüd tulemused. Vasakrada 13,95, parem 14,31 ja lõppkiirusel vastavad 175 ja siis ta läks juba pilt eest ära. Selge, aga nüüd.